Mata upu e tolu se fulufā, ua toi tusia tu la fono I papamaa. Ona fetalai mai leo Yehova ya Mose. Ia e tā maini papamaa se lua, pei o papa mua mua. O te tusi fo ia papa o upusa ia I papa mua mua, na e ta e ia. Ma ia e saunia I le taiao, ma alua e le taiao I le maunga o Sinai. E te tūma iai I o uluma I le tumutumu o le maunga. Aua fo I ne ilua o ae ma se tasi, aua ne ilua se tangata e tuatasi I le maunga uma. O lafu mamue fo I ma povi, aua ne itataa I luma o le maunga. O natale e ia o papa maa e lua, e pei o papa mua mua. Ua tūlai fo I Mose I le taia o lava, ua alua e I le maunga o Sinai, fa pei ona fetalai mai ai o Yehova ia te ia. Ua ave fo I lona lima o papa maa e lua. O nā fio I fo leo Yehova I le ao, ua la tutu fo I maia I le mea, ua ia tau mai fo I le suafa o Yehova. Ua fio ane fo I Yehova I ona luma, mana tau mai. O Yehova, o Yehova, o le atua alofa mutimuti vale ma le alofa fua. E tele ngese le ona toa sa, ai tele le alofa ma le wha maoni. O le tausi le alofa e o antu yafe o tūpulanga. O le wha maangalo fo I le ami o le tonu ma le soli tū la fono ma le angasala. Ai le whasauina lava ia o e angasala. Ai tau I atu e ia le angasala matua ia la tū whanau. Ma le whanau a la tū whanau. E o I le tolu ma le whao tūpulanga. O na whata alise lea o Mose, ua punou I le ele ele, ma ifo, ua ia whai atu foi. Leli ie, a whai e te alofa mai I a te au. Leli ie, I nā tātou ua fio antu ma oe. A wao le nuu le nei ua maa ale ua. Ia e wha mangalo fo ia mātou wa mio le tonu. Ma mātou wa ngasala. Ia avea fo I mātou mou tofi. O na fetalai mai lea o ia. Whauta, o te o sia le Feagaiga. O te whaia vāvenga I luma o launu uma. E lei whaia lava I le lalolangi uma, po nu ese uma. E vaaia fo I le ngaruenga Yehova I le nu uma e te iai oe. Awa o le mea matautia o le a o whaia I a te oe. Ia e tausi I le upu o te whaia tuai I a te oe I le aso. Whauta, o te tuli ese antu I o luma o sa amori. Ma sa kanana, ma sa heti, ma sa e perise, ma sa hivi, ma sa I e puse. Ia oe, nei e o sile Feagaiga mai e ono nofo I le nu o le a e alu antu I ai. Nei ave ai ma mai lei I a te oe. Ai au tau so whaia o lantou fata Faitaulanga. Ia nuti pala I o lantou tupua, ma mawai I lalo o lantou tupua o Asaira. Awa e te le ifo I se tasi atua. Awa o Yehova o le fua, o lona le suafa o le atua fua lava o ia. Ne I e osi le Feagaiga mai e ono nofo I le nu. E muli lulua I foi I lantou I o lantou watua. Ma Faitaulanga I o lantou watua. E vala au foi I lantou I a te oe. Ona e ailea I a lantou taulanga. Ne e au mai foi o lantou wafafine ma vao wantalii. E muli lulua foi o lantou wafafine o lantou watua. E muli lulua I foi o wantalii o lantou watua. Aua nei e whaimo o e ni atua ua mea. Ia e tausi usi I le tausaminga o le areto e le whaafewheteina.
E fitu aso e te aia ile areto ile whaafewheteina. Na o whaia tuai I ante oe. I ona pōna ato whaina ile masina o a pipa. A wao le masina o a pipa na e sa wai nei ai kopito. O ulu matua umalava e whailawa ia mo au. O poa uma o au manu. O le ulu matua ale povi a toa ma le mamoe. A o le ulu matua le asini. E te sui ai I se tamai mamoe. A whaifoi e te le suia. Ia e wawaelo na ua. E te suia ulu matua uma o wantalii. A ua foi ne iloa mai se tasi I o uluma. Ua le aisa na mea. E ono aso e te ngalue ai. A o le aso fitu ia e malolo ai. Ia e malolo ai lava I le tau e suo ai. Ma le tau e sele sele ai. E te whaia foi le tau saminga o vai sapati. O le whaapolopolo o le sele sele ngā saito. A toa ma le tau saminga o le whaaputu ngā fua. Ina a uma le tausanga. E tai atu tolu I tausanga ia iloa ai tane umalava wa I ante oe. I luma o le ali o Yehova, o le antua o Israelu. A wau te turi ese nu ese I o luma. Ma o whaalau te le lau ele ele. Ele mana o fo I se tangata I lo whanua. Pe a e alua e whaatolu I tausanga. Ina ia iloa ai o e ilumo Yehova lo watua. Awana ia e Faitaulanga I le toto lau taulanga ma le areto ua whaafewheteina. Awana ia o ina le taulanga I le tausaminga o le paseka. O le whaapolopolo, o le ulua I fua o lo lau ele e te au maia I le whale o Yehova lo watua. Awana I e tunu le tamai oti I le suansusu o lo na tina. Ona whetalai mai leo Yehova ia Mose. Ia e tusi nei upu. Awa ua o sia le whengainga ma o e antoa ma Israelu. E tusa ma ia lava upu. Sai lea mea foi I la ua ma Yehova. E whaanga fulu o nao. E whaanga fulu foi o na po. E le I ai o ia. E le inu ai foi. Na tusi fo ia ia ilunga o papa maa o upu o le whengainga. E se fulu upu. Wo ina aluifo Mose na ile maunga o Sinai. Ma papa e lua o le tulafono I le lima o Mose. Na aluifo o ia na ile maunga. E le iloa e Mose ua pupula le pau o na fofonga. A o fetalai I la ua maia. A ua iloa antu e Aarona. Ma le whanaunga Israelu umalava I a Mose. Whaauta o loa pupula mai le pau o na fofonga. O na lato fefefe lea I whaalatalata I a te ia. A ua wala au antu Mose I ante I latou. O na toe fo I atu lea I ante ia o Aarona ma li I uma o le whaapotopotonga. O na tautala antu lea o Mose I ante I latou. E muli muli ane foi ua whaalatalata mai le whanaunga uma Israelu. Ona whai atu ai lea o ia I ante I latou. Upu umalava na whetalai mai ai Yehova I ante ia I le maunga o Sinai. Ua uma atu upu a Mose I ante I latou. Ona tuina le e ia o le ufi o na fofonga. Haulu atu Mose I lumo o Yehova. Ina ia la tau talatala mai ia. Ona tu ese ai lea o le ufi. Ina se ia toe urufafo. Ona alu atu lea o ia. Ma whai atu I le whanaunga Israelu. Le mea na whetalai mai ai. Ua iloa e le whanaunga Israelu fofonga o Mose. Ua pupula mai le pau o fofonga o Mose. Ona tu le Mose o le ufi o na fofonga. Ina se ia toe urufale atu la te tautalatala mai ia.